Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пулӑшнипе республикӑра чылай сыватмӑш хӑтланчӗ. Етӗрне хулинче те ҫак проектпа усӑ курса хулари тӗп сыватмӑша юсаҫҫӗ. Шел пулин те, ӗҫсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Сӑлтавӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Юсав ӗҫӗсем 3 ҫул каяллах пуҫланнӑ. Анчах та подрядчик хӑй ҫине йышӑннӑ яваплӑха туллин пурнӑҫлайманнипе сыватмӑшра ӗҫлекенсем те, кунта пулӑшу илме килекенсем те ҫапларах йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ. Паян ӗҫсене урӑх подрядчик пурнӑҫлать. Объектӑн 4 хутлӑ пӗр пайне юсаса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Ремонт тӑсӑлса карӗ чылайлӑха. Халь пӗр енче ремонт туса пӗтернӗ хыҫҫӑн кунта ӗҫлемешкӗн аван. Ҫутӑ, хӗвел кӗрет, чӳречесем тачӑ, хупӑ, ҫил вӗртермест. Батарейӑсене те улӑштарса хӗлле ӑшӑ пулса. Пациентсем те кунта савӑнсах килеҫҫӗ. Лайӑх условисенче ӗҫлеме аван. Подрядчиксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсене вӑхӑтра пире шанчӑк пур. Ремончӗ питӗ пысӑк. Вентиляци системисем, инженерные сечӗсем, канализацисем, водоснабженисем веҫ улшӑнаҫҫӗ. Отделенисенче ҫынсене канлӗ медицина пулӑшӑвне кӗтсе илме условисем пулаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн кунта тата та меллӗрех пулӗ. Рентген пӳлӗмӗ те пӗрремӗш хутрах вырнаҫӗ. Ҫӗнӗ медицина хатӗрсем те пулӑшу ӗҫне ҫӑмӑллатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Игорь Ульянов.